Hello everyone. Hi, good morning. Ando ngashi se day in my life video ni picnic chattoy ne Sisipur da ai yahan ma picnic oi doine but ai di mafam du da chatpado adu ge na video se na mahubane myam pulap yengminase. Hi, hello everyone. Welcome back to my channel. Ado ngashi gi video se sigi sidadi tum ai do picnic chattoy ne ba khoi bu hoi gi school ai di अखोई स्कूल तुम हाई मैं असाई अकादमी ना अखोई मम्मा पापा दा अखोई इतौना इनका स्कूल हम लेबा मोई स्कूल की पिकनिक तौनी हाई अदोगे अखोई जे चत्तोइने आई लोशन बबुदी लोरे मम्मा कका तौरगा अखोई जे पुलप स्कूल ला हाना चत्लुदोइने अदो खंगदे आई मोई स्कूल की पिकनिक से ngashina ahan mane baina yauri se adogi khara excited chu oye to amuksu खंगदे amuksu ikai basu oye ahan moi bai khara awkward feel to bodo ado shoi chu sum habit blog kum basu namjal hoge to bugi day in my life ki type ta ngashi gi video se nam ge to bane ado guys iru ga loi ga thopa loi ga ne lotion ga lai ra bane ngashi se ai ne lotion ama tai ba lotion se ke hairani sum tai ba ka ne am nungai ba ado ge habit tan share to ke kai lotion no habit to Presenting Dr. Said's Active Body Lotion range with 3 unique lotions that combines the power of active and natural ingredients. Moisturization khak pi banata bida khoi gi skin gi problems so yam sing do adum effectively no solve taw biye. Ngasi aina tari lotion sina tea tree ga lactic acid ki body lotion sine aduga sun protection taw biye. Ado ngashi aina utli ba sigi brand se Dr. Said Harris aina amu pa utriba brand ne aduga shigi se hana ingon da post tharak trikano manga atopa cookie gumba je aina dum tongan legjaba do adumaina oye adugi sigi je sum haidi lakpa kan ingon da khara haraw do adumaina oye ba Dr. Said's ki products se 90 years of dermal expertise or above formulated and tested oiba products nata ne. Ina seasonary lotion se yi oina di magi tea tree gi manam se shina khara hen na haye aduga ma se exfoliating oiba lotion ne. Texture se yi oina di ma se kitang thai bako aduga yam soft pudi oi halle winter gi oina di chapti charani kitang greasy pudi oi. Dr. Said's ki body lotion se skin type loina makte su chana e dry da su adagi normal da su ultra dry aduga yam sensitive oiba do adu da su dum chana e ba sensing se deeply moisturize the way do mas power pack problem solvers ne ID Indian skin types ka chana bane it repairs uneven skin tones exfoliate even out rough skin hydrate and soothe irritated skin aduga shigi tea tree and lactic acid ki body lotion de seasona ekhoi da season ara kana kai haini uring gumba nanganda gumba body acne gumba thokpa adagi khong se khongkhut ta khoi jabok lauraga strawberry legs gumba mai thokpa khotpa leibdo adudadi sigi tea tree ga lactic acid ki body lotion si season abada tum haidi yam effective oibudo adumaina oyena haibane akriba body lotion ahum da adudagi na khoina apamba gumba yauraga di magi phangpham kai ka do ai description da loi hapcharamge aduga ai code sigi se use to biraga di 20% off hena phangdoine adu masagi website gumba dagi leiraga di adu hoi ai loishalaga khoi boy school yorkan amung nam age ma'am School yore ado hoji mo khoi ojaga satra kai kamu assembly kai ka tauri ba du loiba ngai ra khoi pulap chatoi ni loi thogle to khoi mai be mase yam kana mukta na lepi horen basana kamai to doino khangde Sport mafam yaure ado khoi mayam se loi kumdaraga kai tawba yaba khotpa do loi magingnarani aduga ticket kai khakak pu khotpa do adu tawdoine ado ai hoje ulaka doi shine sai kadami yo aza sing oi doine si mayam se hi miss mayam si no mit se mo khoi brighter academy gi su picnic torame bako ado 6 na khoi SI academy gi satra on duty ne bottle yam thanga heavy duty ngak tane tawri se aduga khoi gi seram gi ningol gi macha masu mayam pullaga cooking na khoi na loi taw doi ba ma ba yengo Ya men cái hộp ăn nó nhà này. Ông mấy khối cần hơn chưa? mấy chúng ta thì mấy mút cái. Hai rồi. Hai. Mấy mút khen tên là. Đây ngô. Mình ta. Qua xin được mất cực sẽ nó tàu mình. Tàu với tàu mình. Đây à rồi. Hay là chiếc tàu này.
Hey, nang vlog kaya pagkala. Paidare binta. Ay, sino pa ba yan? Buska. Hello. Rosan niya naman. Nungay bro. May ani mo pong wa kana to ni. Ako'y mama post tao ni mama pang na mo. Ito, sai lay pull up taro ne. Taro sai na. Ay di video ni. Ay di. Video ay. Hi. Wa. Hai dora ba? Tarak tana ko. चा हाय हाय तोरगा चाबो तुमी नंगना आ मोयंगन 2 hours later. lao nammi lao phase kumdaro halase lao halase Andore halamdagi thabal matek ama mayam punna chongi. Hello ma'am hojik yum yorabane bai aduga fresh up ka tok thwe hojik mama ga torba ko ma'am cha khai pe cha thuani ado Hoji mama ga chak chari ado mukbang tawagi video dinam dre dum chari kan gi mamang gi video name aduga aize ke kalum loi shalaga hoji hapetang lai kum mama sum yenge tawbane paba gi like paba na tiko sum Ashi sai si like se pa ge na khalle ba do pa ba se pa ba hodri but hapetang ashi ge hapet start torom ba do adumaina phak tok pa horam ge tawbane haidi ai do masai de chalu ramni na washware da na to potha bo wai kai wo sum kari no khot no kaina interesting oi ga tra kaina sum yeng ba do mai yeng ge tawbane aduga phajana start tawge ko na ado dum tumba yaraga di tum dagrani tumba yaraga na wari nungli khara tar tumdarani ASMR gumba ado hoi myam ngashi di thank you thenge ai se pra whole day blog to bane ado ಈ video se chana do shanjarage aduga dum haidi video se nungai biraga di like to biramo aduga subscribe to dribaga subscribe to biramo ngashi di ai myam video se chana do shanjarage I love you all bye bye